A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En orqc, ih hnoi aengx caux jienv mbuo mienh muoz-doic daaih hoqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'yietv yiemc. Borqv jienv jiex daaih mbuo norm-norm leiz-baaix hmz hoqc nyei naaiv buonv Da'nyeic Ko^lin^to Sou orqc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei oix gorngv nor, hoc dauh se borqv jienv jiex daaih mbuo gorngv taux mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc, naaiv se benx da'nyeic nzunc. Liuz mbuo aengx porv mengh muonc deix taux yiem da'yietv yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'yietv yiemc njaaux mbuo gorngv taux mbuo dongh zoux Tin-Hungh nyei singx dinc fai mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux nyei hnangv haaix nor. Mienh muoz-doic, jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv taux ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh fai zoux Tin-Hungh nyei singx dinc nyei mienh oix zuqc muangx Tin-Hungh fai oix zuqc zipv Ziouv laengz nyei waac. Se gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh yaac Ziouv aengx kuinx nyei waac. Ih hnoi mbuo lengc jeiv oix gorngv taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux fai hnangv haaix nor yiem. Baulo sai-diex ninh fiev naaiv buonv Ko^lin^to Sou lengc jeiv fungx mingh taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, weic bun jiu-baang hiuv taux ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, weic zuqc naaiv norm jiu-baang se yiem zuqc ndau wuov yietc norm domh mungv, maaih mv sienx nyei mienh camv nyei weih gormx ninh mbuo. Liuz aengx maaih zaangc ganh nyungc zienh nyei jauv, aengx maaih ziex nyungc ndau wuov sienx yiem naaic ninh mbuo yiem nyei dorngx. Cingx daaih maaih ndau wuov ziex nyungc dongh haih baeng zuqc sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv yaac benx hnangv jangx mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev fih hnangv nyei orqc. Hnamv zuqc ndau wuov mbuo mienh yiem zuqc domh mungv fai ni? Hnangv yie mbuo yiem Zingh Maix, se yiem domh mungv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem Zingh Maix yaac mv zeiz dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh zeiz nyei fai? Corc maaih nzengc camv se maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih dongh sienx ganh nyungc nyei jauv yaac maaih buangv nzengc. Maaih ziex nyungc dongh sienx nyei jauv. Liuz maaih hungh hec nyei dongh bun sienx nyei mienh haih baeng zuqc fai zuqc nduov. Mv daan yiem Zingh Maix, yaac yiem mbuo Iu-Mienh nyei dorngx fai dongh mbuo yiem caux norm guoqv nyei domh mungv fai ni, fai mbuo yiem nyei dorngx dongh maaih mienh camv mv sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gauh zoqc. Fai mv daan mbuo yiem mbuo nyei laangz gu'nyuoz, nduqc norm laangz naaic, mbuo sienx Ziouv nyei mienh i ziex dauh fai baeqv lengh laanh, mv baac faam feix baeqv laanh, ziex cin dauh fai dongh ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Hnangv haaix nor haih biux mengh taux mbuo nyei sienx fim? Hnangv haaix nor mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei singx dinc? Hnangv haaix nor haih bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo se benx Tin-Hungh nyei singx dinc? Hnangv haaix nor bun mienh haih zieqv duqv gorngv mbuo se benx Giduc mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh? Weic naaiv se yiem mbuo zoux cuotv nyei sic, mienh haih zieqv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei singx dinc, fai mbuo benx Tin-Hungh nyei Giduc mienh, yiem mbuo zoux cuotv nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ih hnoi bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yiem naaiv Da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'yietv yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mangc yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'yietv yiemc. Yie oix doqc naaiv buonv Ging-Sou yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'yietv yiemc. Ging-Sou gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun mbuo, mbuo ziouc oix zuqc zoux cing-nzengc nyei. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh ganh longc Singx Lingh tengx porv mengh njaaux mbuo yiem naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo dauh dauh mienh dongh jorm hnyouv nyei doqc yaac oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Liuz ceix fuqv mienh muoz-doic dongh ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv ceix faaux yiem Ging-Sou nyei waac. Haaix dauh tuix bouc ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix Ging-Sou, bun ninh mbuo haih souv jiez sin. Haaix dauh dongh leih go Tin-Hungh, duqv muangx liuz naaiv yiemc Ging-Sou, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih se hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Meih se benx ninh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh cing-nzengc haic nyei Ziouv, cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh korv-lienh longc naaiv deix Ging-Sou nzaaux nzengc yie mbuo nyei maengc, nzaaux nzengc yie mbuo nyei hnyouv, haih puix duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haih puix duqv zoux Tin-Hungh nyei singx dinc, dongh maaih Tin-Hungh, dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, ziangh jienv nyei Tin-Hungh caux yie mbuo yiem. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh meih Ziouv nyei Singx Lingh dongh yietc liuz caux sienx Ziouv nyei mienh yiem. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh yaac koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo duqv hoqc hiuv yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ceix fuqv dongh maiv gaengh sienx nyei mienh ih hnoi se gorngv ninh mbuo benx daauh hnoi fai daauh nzunc duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih nqoi, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo haih zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, liuz haih tengx ninh mbuo fih hnangv nyei duqv zoix yungz daaih. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou nangv nyei mv baac oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux longc jienv haic nyei dorngx. Baulo sai-diex duqv gorngv taux hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun mbuo. Naaiv se panh-pei gorngv taux jiex daaih yiem da'luoqc zaang, gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh, hnangv haaix nor njoux mbuo, hnangv haaix nor bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh korv-lienh hnangv haaix nor njoux mbuo, bun Yesu njoux mbuo nyei maengc. Liuz mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei singx dinc hnangv haaix, Tin-Hungh laengz waac hnangv haaix, Tin-Hungh nduov laengz oix caux ninh nyei baeqc fingx yiem se hnangv haaix. Naaiv se jiex daaih mbuo duqv mangc liuz aqv. Ih hnoi cingx daaih bieqc daaih taux naaiv, Baulo se gorngv taux hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun mbuo. Eix leiz Tin-Hungh laengz bun dongh sienx ninh nyei mienh duqv zipv nyei fuqv liuz, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Hnangv jangx mbuo duqv zipv liuz Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh njoux mbuo, korv-lienh mbuo, hnangv naaic ziangx liuz gaux fai? Fai mv zuqc zoux haaix nyungc aqv? Zeiz nyei Tin-Hungh tengx njoux mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, oix zuqc goiv yienc hnangv Tin-Hungh camv jienv faaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo duqv njoux se mbuo sienx kaux Yesu zeiz nyei. Naaiv se mbuo baamh mienh zoux maiv duqv. Tin-Hungh ganh tengx njoux mbuo hnangv, kungx sienx kaux Yesu hnangv duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv oix mbuo nyei maengc, mbuo nyei fiem-fingx goiv yienc, fai tiuv mbuo nyei aapv eix, caux mbuo zoux nyei sic, caux mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen haih longx jienv faaux, maaih longx nyei maengc, cing-nzengc nyei maengc nor, oix zuqc longc ziangh hoc. Mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh juangc jienv gong zoux. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo yaac laengz nyiemc oix zuqc bun Tin-Hungh caux jienv Tin-Hungh nanv buoz fai caux jienv Tin-Hungh juangc jienv bun Singx Lingh goiv yienc mbuo. Mbuo oix zuqc maaih buonc caux jienv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx mbuo, cingx daaih haih hnangv nor benx Tin-Hungh nyei singx dinc, dongh dunh yunh nyei singx dinc, cing-nzengc nyei singx dinc, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei singx dinc, benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei Giduc mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc naaiv yiemc Ging-Sou. Baulo sai-diex yaac kuinx sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Ninh mbuo duqv njoux liuz aqv, mv baac ninh mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc doix Ging-Sou nyei waac. Cingx daaih Tin-Hungh nyei waac ih hnoi gorngv mbuox mbuo se, mbuo dongh zoux Tin-Hungh nyei singx dinc nyei mienh oix zuqc da'yietv zoux cing-nzengc. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc? Weic zuqc Tin-Hungh dongh njoux mbuo wuov dauh se cing-nzengc. Cing-nzengc se Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Haaix dauh gan Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, fai sienx Yesu nyei mienh, oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv, bun cing gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mv maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv, maaih Saadaan nyei fangx zeiv, maaih Saadaan nyei fiem-fingx nor, naaic bun cing gorngv mbuo nyei sienx fim maiv zien aqv. Bun cing gorngv mbuo sienx maiv lamh longc, fai bun cing gorngv mbuo za'gengh maiv gaengh duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo se hnamv mangc gaax mbuo nyei fu'jueiv. Yietc dauh fu'jueiv ninh maaih fangx zeiv hnangv domh mienh zeiz nyei fai? Mbuo buatc dauh baav fu'jueiv gengh gorngv waac yaac hnangv gorx domh mienh, yangh jauv yaac hnangv haic domh mienh, zoux eix leiz hnangv nzengc domh mienh, bun cing naaic se benx wuov dauh nyei fu'jueiv zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv wuov dauh fu'jueiv zoux nyei eix leiz, gorngv nyei waac, zoux nyei sic maiv aax doix wuov domh mienh nor, bun cing mangc daaih haaix jangx mv zeiz wuov dauh nyei fu'jueiv zeiz nyei fai? Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo hnamv taux lingh wuonh nyei jauv, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zoix yungz daaih benx Yesu nyei mienh, maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, fai maaih Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Yietc nyungc dongh Tin-Hungh nyei fangx zeiv biux mengh cuotv se cing-nzengc nyei jauv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, Baulo cingx daaih kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang da'yietv longc jienv jiex dongh ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Oix zuqc zoux cing-nzengc haaix nyungc zoux bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc hnangv nor, oix zuqc guangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, cing-nzengc yiem haaix? Cing-nzengc yiem sin, cing-nzengc yiem mbuo nyei hnyouv. 1 Bide 1 zaang 14 yiemc mingh taux 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv duqv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Mienh muoz-doic, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh kuinx sienx Ziouv nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, zinh ndaangc mbuo zoux zuiz, zoux zuiz nyei nouh, mbuo zoux ziex nyungc maiv cing-nzengc nyei jauv, weic zuqc bun Saadaan longc mbuo nyei buoz, longc mbuo nyei sin, longc mbuo nyei hnyouv zoux pa'li pa'laaix, zoux ziex nyungc zitc zuiz Tin-Hungh, maiv cing-nzengc nyei jauv. Mv baac ih hnoi se gorngv mbuo goiv hnyouv liuz, sienx Yesu liuz, mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc, dongh maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo nyei maengc cingx daaih oix zuqc cing-nzengc, zuangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv, zuangv Tin-Hungh nyei fiem-fingx se cing-nzengc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se yietc nyungc longc jienv haic nyei, dongh bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv hnangv ganh nyungc sienx nyei jauv. Ganh nyungc sienx nyei jauv maiv dungx hnamv taux gorngv cing-nzengc nyei jauv. Ganh nyungc sienx nyei jauv maiv dungx hnamv gorngv oix zuqc maaih maengc cing-nzengc, oix zuqc maaih hnyouv cing-nzengc. Ganh nyungc sienx nyei jauv meih oix zoux haaix nyungc ei meih hnyouv duqv nyei, meih oix zoux mingh haaix nyungc, oix zoux ndongc haaix se ei meih hnyouv zoux. Cingx daaih mbuo buatc taux dongh sienx ganh nyungc nyei jauv mv cuotv liuz sienx Tin-Hungh nyei jauv, maaih ziex nyungc la'hlopv haic nyei jauv, maaih ziex nyungc zoux daaih la'hlopv yaac waaic haic, maiv haih ceix hmuangv doic fai maiv haih ceix ganh nyei maengc longx jienv mingh, maiv maaih. Gunv zoux gunv la'hlopv jienv njiec, gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Yie gorngv naaiv deix jauv zien nyei fai? Se gorngv maiv zien, mienh muoz-doic, maiv dungx muangx, yaac maiv dungx mingh sienx yie gorngv. Mv baac se gorngv mienh muoz-doic hnamv longx, gorngv za'gengh zien nor, mienh muoz-doic, oix zuqc dorh daaih hnamv liuz, oix zuqc ganh daaih sienx Yesu. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi mienh sienx nyei jauv waaic jienv mingh, weic zuqc ninh mbuo sienx dorngc. Ninh mbuo sienx nyei jauv maiv haih tengx ninh mbuo, gunv zoux gunv waaic, gunv zoux gunv la'hlopv jienv mingh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo nyei maengc cingx daaih hnangv nor, sin yaac oix zoux cing-nzengc. Hnyouv hnamv cuotv gorngv cuotv nyei waac ziouc oix goiv yienc tiuv jienv mingh benx longx nyei jauv. Zeiz nyei fai? Naaiv zien haic nyei, mienh muoz-doic. Mbuo buatc ziex dorh mienh dongh ninh mbuo zoux zingh ginx, gorngv taux zinh ndaangc ninh mbuo hnangv haaix, ih zanc Tin-Hungh hnangv naaiv goiv yienc ninh mbuo nyei maengc. Baulo benx yietc dauh nyungc zeiv yiem Ging-Sou. Zinh ndaangc ninh nyei maengc hnangv haaix, ih zanc ninh sienx Yesu liuz ninh nyei maengc hnangv haaix nor tiuv. Meih ni, yie ni, mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc goiv yienc tiuv zuangv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux nyei fai? Zoux cing-nzengc jienv mingh nyei fai mbuo nyei sin? Mbuo nyei hnyouv cing-nzengc jienv faaux fai? Fai caux zoux loz hnangv loz, caux aengx hopv jienv diuv nyei, fai caux aengx zoux maiv horpc nyei jauv, Se gorngv hnangv naaic nor, Tin-Hungh maiv ceix fuqv mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang Tin-Hungh maiv ceix fuqv weic jiu-baang maiv cing-nzengc. Mv baac se gorngv ninh mbuo liuc leiz ziangx naaiv deix jauv, Tin-Hungh oix ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv da'yietv longc jienv Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, dongh benx Tin-Hungh nyei singx dinc nyei mienh, hiuv duqv gorngv da'yietv oix zuqc zoux cing-nzengc yiem ninh mbuo nyei sin, yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz da'nyeic, maiv daan zoux cing-nzengc hnangv. Da'nyeic oix zuqc hnangv nor, Ging-Sou gorngv oix zuqc simv nqoi. Simv nqoi maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen dongh zoux bun mbuo nyei sin maiv cing-nzengc. Mbuo oix zuqc hnangv nor simv. Zeiz nyei fai? Hnamv mangc gaax maaih haaix nyungc dongh haih zoux bun mbuo nyei sin maiv cing-nzengc maaih nyei fai? Yiem mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv, yietc dauh yiem nyei dorngx se maiv fih hnangv. Mv baac oix zuqc hnamv mangc gaax, haaix nyungc dongh bun mbuo nyei sin maiv cing-nzengc, mbuo oix zuqc hnangv nor simv nqoi. Haaix norm dorngx dongh mbuo mingh liuz zoux bun mbuo nyei sin maiv cing-nzengc, mbuo yaac oix zuqc simv nqoi. Buov in, hopv diuv, buov ndie, zoux ziex nyungc waaic sic, dongh hoic zuqc mbuo nyei maengc, oix zuqc simv nqoi, mienh muoz-doic. Haaix nyungc zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, mbuo se hnamv mangc gaax maaih nyei fai? Haaix nyungc zoux bun mbuo hnyouv maiv kuh yiem, nzorng mienh, jaauv win, qiex jiez, maiv guangc zuiz, nipc win, hnamv maiv cing-nzengc nyei jauv, zoux waaic sic, lo haaix, naaiv deix yietc zungv zoux bun mbuo hnyouv maiv cing-nzengc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv haih simv nqoi naaiv deix jauv. Tov bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv Singx Lingh dorh mbuo. Mienh muoz-doic, zeiz nyei, aqc duqv simv nyei, mv baac mbuo oix zuqc dingc hnyouv tov Singx Lingh tengx mbuo maaih qaqv haih manc-manc simv jienv mingh, simv jienv mingh, taux mbuo zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, taux mbuo za'gengh benx dongh cing-nzengc nyei singx dinc. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei aapv eix, mbuo cingx daaih haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux duqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo aengx nzuonx daaih yiem da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang, nqa'haav laai wuov douc, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Da'faam longc jienv nyei norm dorngx se oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Mienh muoz-doic, gamh nziex maaih haaix nyungc eix leiz? Gamh nziex maaih haaix nyungc eix leiz? Yiem da'yietv Bide da'yietv zaang 17 yiemc gorngv, Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, meih mbuo heuc Tin-Hungh zoux Aa Die aac. Ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Weic naaiv meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc gamh nziex ninh, taaih ninh. Weic naaiv meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc gamh nziex ninh, taaih ninh. Ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Gamh nziex Tin-Hungh maaih haaix nyungc eix leiz? Gamh nziex Tin-Hungh se bun mbuo zanc-zanc hiuv duqv gorngv maaih hnoi Tin-Hungh oix siemv mbuo nyei maengc. Dauh dauh zoux nyei sic oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien siemv, longx fai ciouv. Weic naaiv mbuo maaih nyei eix leiz se oix zuqc hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh siemv. Maiv maaih haaix dauh haih bingx duqv mbuox Tin-Hungh. Naaiv se maaih eix leiz oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc biux mengh mbuo nyei maengc, biux mengh mbuo zoux nyei sic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv maaih haaix nyungc ziqc zuiz Tin-Hungh, maaih haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, gaanv daux gaux nyiemc zuiz tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo, weic bun mbuo maiv zuqc siemv dingc mbuo nyei zuiz, ei mbuo zoux dorngc nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh hnamv mbuo, guangc mbuo nyei zuiz ndaangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic zuqc Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz, ninh tengx guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv haaix nyungc dongh mbuo haih dorngc Tin-Hungh fai ndau wuov zoux maiv horpc, mbuo zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Naaiv se maaih eix leiz oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx nyie daaih oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc tov Singx Lingh zaah mangc mbuo nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc mbuo haih ziqc zuiz Tin-Hungh, maaih haaix nyungc mbuo haih dorngc gorx-youz, maaih haaix nyungc dongh bun mbuo haih zoux mbuo maiv cing-nzengc, mbuo zuqc gaanv nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo. Taux siemv zuiz nyei hnoi, Tin-Hungh oix siemv mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc. Yiem wuov mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh, weic zuqc Ziouv Yesu tengx nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo maiv kangv nyiemc mbuo nyei zuiz, maiv kangv goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu nor, maiv gamh nziex, maiv taaih Tin-Hungh, taux siemv zuiz nyei hnoi, mienh muoz-doic aac, meih caux yie maiv maaih haaix dauh haih bingx duqv mbuox Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh haih bingx duqv Tin-Hungh. Dauh dauh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien siemv, longc fai ciouv. Weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo oix zuqc zaah mangc ninh mbuo nyei maengc, oix zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx haih gamh nziex Tin-Hungh. Maiv dungx bun haaix nyungc zuiz dongh torngv jienv fai hoic ninh mbuo. Oix zuqc laengz nyiemc nzengc nyungc-nyungc zuiz bun Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo maaih haaix nyungc dongh zitc zuiz Tin-Hungh maaih nyei fai? Maaih haaix nyungc zuiz dongh mbuo corc nanv wuonv maiv kangv guangc maaih nyei fai? Maaih haaix nyungc zuiz dongh zoux bun mbuo maiv haih cing-nzengc maaih nyei fai? Se gorngv maaih, ih hnoi gaanv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, taux Ziouv siemv zuiz nyei hnoi maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv yiem Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei oix haaix nor guangc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei oix guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Ziouv ganh laengz nyei waac, dongh mbuo corc maaih qiex tauv, dongh mbuo corc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun qangx mbuo maaih qangx haih nyiemc zuiz, guangc, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz duqv. Mv baac taux mbuo jiex seix leih naaiv baamh gen liuz, taux Ziouv Yesu daaih siemv zuiz nyei hnoi, mienh muoz-doic, maiv maaih haaix dauh haih tov Ziouv Yesu guangc zuiz duqv, weic zuqc ziangh hoc jiex liuz aqv. Mienh muoz-doic, ih hnoi se goiv hnyouv sienx Ziouv nyei hnoi. Ih hnoi se nyiemc zuiz nyei hnoi. Mv baac se gorngv Yesu daaih nyei hnoi da'nyeic nzunc, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc, naaiv se daaih dingc zuiz nyei hnoi, liuz daaih tengx dongh sienx nyei mienh nyei hnoi. Mv zeiz dongh goiv hnyouv nyei hnoi. Goiv hnyouv nyei hnoi se dongh ih hnoi. Goiv hnyouv nyei hnoi se dongh mbuo corc yiem naaiv baamh gen ziangh jienv nyei ziangh hoc. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu, maiv dungx bun ziangh hoc jiex, maiv dungx bungx lorz Tin-Hungh. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv gorngv maaih hnoi mbuo oix zuqc Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz. Gaanv goiv hnyouv nyiemc zuiz. Gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Tin-Hungh se baengh fim yaac ziepc zuoqv, hnamv mbuo Iu-Mienh, hnamv dauh dauh dongh leih go Tin-Hungh zoux dorngc, mv baac goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh oix korv-lienh yaac guangc wuov laanh mienh nyei zuiz. Weic naaiv ih hnoi benx dongh duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se benx dongh goiv hnyouv nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, Singx Lingh dongz mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih haaix nyungc dongh zitc zuiz Tin-Hungh, mbuo ganh yiem hnyouv daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh oc. Maiv maaih haaix dauh hiuv, mv baac Tin-Hungh ganh hiuv nyei. Mbuo mv zuqc mingh mbuox haaix dauh, mbuo kungx mbuox Tin-Hungh hnangv. Yiem hnyouv laengz nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Haaix nyungc dongh zoux bun mbuo maiv cing-nzengc, mbuo zuqc daux gaux dingc hnyouv, oix zuqc simv nqoi. Zeiz nyei, mbuo ganh maiv maaih qaqv, mbuo ganh zoux maiv duqv. Mienh muoz-doic, mbuo borngz yaac suei, longc qaqv yaac suei. Mv baac yie oix mbuox mienh muoz-doic gorngv, ih hnoi se gorngv meih koi meih hnyouv bun Yesu, bun Singx Lingh bieqc daaih tengx meih nor, meih haih borngz duqv hingh, dongh meih zoux maiv hingh nyei. Tin-Hungh maaih qaqv haih tengx duqv meih. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh maaih qaqv haih tengx duqv meih. Meih sienx nyei fai? Se gorngv meih sienx, meih gunv goiv hnyouv, gunv koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Fai meih sienx liuz Yesu mv baac meih maaih nyungc baav dongh meih maiv gaengh duqv hingh jiex, ih hnoi oix duqv hingh jiex nyei fai? Se gorngv oix duqv hingh jiex, meih gunv koi meih nyei hnyouv jouh Tin-Hungh, gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, tov Tin-Hungh tengx meih. Tin-Hungh gorn oix njoux meih, Tin-Hungh oix tengx meih, hnangv ninh njoux ziex dauh mienh. Ih hnoi Tin-Hungh oix njoux meih, mienh muoz-doic. Maaih nyei fai? Se gorngv maaih, ih hnoi meih gunv daux gaux. Mbuo longc deix dien ziangh hoc ziec nzingc hnyouv daux gaux, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Ziouv tengx korv-lienh nzaaux nzengc mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh hnangv Tin-Hungh nor oc. Mienh muoz-doic, cing-nzengc nyei jauv se mbuo nyei hatc maaz. Cing-nzengc nyei maengc se maaih qaqv, maaih hatc maaz, haih goiv yienc mienh nyei maengc. Weic haaix diuc Yesu haih tengx duqv lungh ndiev mienh? Weic haaix diuc Yesu haih njoux duqv lungh ndiev mienh? Weic zuqc Yesu nduqc dauh hnangv maiv maaih zuiz. Ninh se cing-nzengc jiex nyei baamh mienh, dongh cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv ninh cingx daaih haih njoux mbuo zuiz-mienh, zeiz nyei fai? Weic naaiv se gorngv mbuo nyei maengc cing-nzengc hnangv Tin-Hungh, mbuo nyei maengc ziouc haih tengx duqv ganh dauh. Mbuo zoux nyei sic haih bun mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih maengc cing-nzengc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo ih hnoi, bun mbuo nyei maengc benx cing-nzengc nyei maengc, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu liuz ih hnoi dingc hnyouv goiv hnyouv sienx Yesu nor, mienh muoz-doic, meih gunv yiem hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, liuz zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen se leih go Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc dongh bun yie mbuo maiv haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Ziex nyungc yie mbuo yiem naaiv baamh gen haih zitc zuiz Tin-Hungh, maiv haih cing-nzengc ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Ziex nzunc yie mbuo maiv maaih qaqv haih biaux duqv nqoi, haih simv duqv nqoi zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Tov meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz maan jienv yie mbuo dauh dauh mienh ih hnoi dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Maan jienv ninh mbuo, bun mbuo nyei qaqv cing-nzengc nyei Ziouv tengx dauh dauh dongh muangx haiz naaiv deix zien leiz, bun ninh mbuo nyei qaqv, ninh mbuo nyei maengc duqv korv-lienh, duqv zorc cing-nzengc daaih, duqv maaih hnyouv qaqv, lingh wuonh nyei qaqv, hatc maaz yiem Tin-Hungh daaih, bun ninh mbuo haih maaih qaqv souv jiez sin daaih ngaengc jienv Saadaan, mienv nyei hungh, haih ngaengc jienv zuiz, haih zoux cing-nzengc doix Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih se cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Meih se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Tov meih korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh dongh ih hnoi gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, dongh ninh mbuo gueic njiec muangx haiz Ziouv nyei zien doz-leiz liuz ninh mbuo nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, nzaaux nzengc ninh mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih, benx dongh Tin-Hungh longc duqv nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo kaux meih, jouh meih. Meih se benx ninh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh maaih cing-nzengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nyei njang-laangc ziux bieqc yie mbuo nyei hnyouv, bun dauh dauh mienh ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz, duqv maaih njang-laangc, duqv maaih ziangh maengc. Haaix dauh dongh goiv hnyouv sienx ih hnoi, tov meih zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo hiuv dingc ninh mbuo se benx zoix yungz daaih nyei mienh. Haaix dauh dongh leih go Tin-Hungh, ih hnoi muangx haiz naaiv deix zien leiz, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Ziouv aac, zipv jiex ninh mbuo nyei maengc, zipv jiex ninh mbuo nyei hnyouv lingh wuonh, bun ninh mbuo nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv dingc fungx maengc bun Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, meih se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Meih hatc yie mbuo, mbuox yie mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc meih se cing-nzengc nyei Ziouv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh caux yie mbuo yiem. Ziouv aac, tov meih korv-lienh ceix fuqv Ging-Sou nyei waac, ceix fuqv yie mbuo dauh dauh mienh muoz benx dongh cing-nzengc nyei Giduc mienh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh oix mbuo maaih yietc liuz nyei maengc yaac caux mbuo yiem oc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Weic naaiv tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv ziex hnamv nyei mienh muoz maaih cing-nzengc nyei ziangh maengc. Baengh orn oc. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.